The National Social Mobilization Committee, NSMC, in the Ministry of Information, Civic Education and Communication Technology, in collaboration with Communication for Development, C4D section of UNICEF Malawi, organized a 3-day workshop in Salima aimed at developing branded tools for faith-based sexual and reproductive health and social accountability. The workshop invited faith-based leaders across the country with the aim to develop messages directed to reduce child marriages, promote positive attitudes and behavior for improved sexual and reproductive health among women and adolescent girls, and increase the quality and quantity of citizen participation in health programming. This important workshop where we want to discuss how we can manage to end child marriages in our communities. What we want to do in this workshop is to develop messages that can have that religious angle. We know faith leaders have forums in their denominations where they can disseminate important messages about child protection, especially our focus area is to ending child marriages. Kukwatisa mwana asanakwane zaka 18 ndi chinthu cholakwika. Zotsatira zake zimakhala zambiri kuchokera kwa mwana mwini wakeyo, komanso zotsatira akabereka msanga, komanso zotsatira ngati umphawi, komanso mavuto amene amachoka mwa mwana amene uja amatheranso ku makolo. Chifukwa choti mwina analawira kukhala m'banja, ndiye ziwalo zina sizili bwino, mwangati fistula, ndiye mabanja amatha mwachangu. Amuna akangobwera basi wapita, ayi ayi, si mkazi wabwino, si mkazi wabwino. So ana wena tataya pano pali m'manda, amwalira chifukwa chonena kuti adakwatiwa msanga asanakhwime. Ndiye mkumanowo watithandiza kwambiri kunena kuti ana wena amene sadakumane ndi mavuto amenewa tikhoza kukafikira kuti achoke mavuto amenewa. I think when we stress so much on people being ready age-wise, education-wise, even social-wise, to be ready for a big responsibility of being mothers, fathers in the families, this workshop is very, very important. When we give these messages to them, then they go back to the community and give them back the messages. We are hoping that the community will understand the messages. Munthu akamva uthenga umene kuti adzigugule pachifuwa onena kuti ine sindikutani kodi, sindikuchita bwino, ndiyenera kutengapo gawo kapena kuchitapo kenakake. Faith based leaders, as custodians of people, are highly respected in their communities. This workshop empowered and encouraged faith based leaders to take a stand and promote maternal and sexual reproductive health behaviors and positive attitudes in their communities. Pa nkhani ya uchembere wabwino komanso ana kukhala m'banja nthawi yabwino, zilimbikisa kwambiri, chifukwa mipingo ina imaona ngati ntchito imeneyi kwambiri ndi ya mabungwe osati mipingo ya. So mmene mwatiyitana pano zilimbikisa kwambiri kuti mpingo wina uliwonse uchitenge chinthuchi kuti nchofunikiradi. Boma tikudziwa mbuyo mwakhala akutiuza kunena kuti uchembere wabwino ndi wofunikira. Choyamba, munthu akamapita ku sikelo amamuona kuti kodi amene thupi lake, magazi ake, mphamvu zake, magazi ake akuyenda bwanji. Azimayi m'midzi amakhala ndi ma belief amene amakanikira kupita ku antenatal, even zakudya amanena kuti mazira samadya mzimayi wa mimba. So pakuyeneranso kukhala ma activities or even the activities imene mungathe kupanga ndi ma believers aja kuti adziwe ubwino wake opita ku scale. Azimayi akuyenera kupita ku antenatal at least eight times during the period of chani, of pregnancy. Ndiye kuti zimenezozo tingazipange promote bwanji ngati ifeyo as akuluakulu amipingo? Ngati kuli mayi lero amene sapita ku sikelo akakhala ndi pathupi, ndiye ndi wochepa. Ndichifukwa mafumu ena mwaona ayamba kulamulisa ndalama kuti amene sapita ku sikelo naberekera mwana wake ulo pa khomo apereke 5000. Ena akuti mbuzi yathunthu. Anga mbuzi ndi 5000? Mbuzi ndi ndalama zambiri. Mmamizi mutu mwina zikuchitika zimenezo. Ngati kwasalira mafumu ena amene sanayambe zimenezi, ndiwona atengera anzawo. Kutibweretsa kuti likhale gawo la zokambirana zimenezizi. Kufunika kwake nkuonera kuti pamene tikalankhula, anthu akachitenga chinthu chita ngati cha serious, ngati cha phindu, ndiye kumvera ndi kutsatira kukakhala kosavuta. Komanso pali magawo ena amene mwakamba ngati uchembere watsopano, mwina ndi even za COVID-19 izi. Nthawi zina zake anthu amipingo timazipewa osamazikambirana, koma zikhoza kumazikambirana manyumba, koma osati ngati pampingo. Komano kubweretsa kuti tikhale nawo mbali imeneyi zikuzipangitsa kunena kuti zitsegule madera ena m'mipingomo kuti tizitha kuziyankhula opanda manyazi. Amidst the COVID-19 global pandemic, religious leaders have a vital role to encourage every individual in their community to adhere to the safety and preventive measures advised by health professionals. The workshop also focused on developing messages aimed to promote positive behaviors and attitudes in the fight against the COVID-19 global pandemic. When it comes to COVID-19, you see there are still so many people who think this is an app, it's not for real. And as I've already said, many people believe in their religious leaders. And if the religious leaders stress so much on the reality of COVID-19, I feel it will have a positive impact. If a religious leader, for example, tells his or her congregation when they come to church or to the mosque to pray that we have to keep distance, put on your face mask, wash your hands, I think they will listen more than when someone is preaching. There are some other people who believe that almost everything that is against the success or victory of man is demonic. Ngati munthu sakusamba, sakuchapa, I mean, sakusunga ukhondo, tsono nkupeza kuona kuti wambo madwala ndi zina, sitinganene kuti ndi vuto la mdierekezi limenelo, zimene utanthauza. Komano pali mtundu wina wa anthu umene umafuna kuti upange chilichonse kuti chioneke ngati mdierekezi, mdierekezi, then kuyamba kumanga chiwanda pamene chiwandacho palibe, olo mdierekezi kumanena kuti inetu chiwanda chimenecho simuchidziwa. The way forward from here is that this project will roll out to some of the districts. We'll start with three districts, districts of Mangochi, Nkhata Bay, and also Kasungu. We expect a great change by engaging the faith leaders. If people were not washing hands with soap, they were not observing social distances in their churches, they should be able to observe social distance and they should be able to wash their hands frequently. For those who can afford sanitizing their hands, they should be able to use sanitizers.